אונז האלט מיר דף קע"ד עמוד ב', אמר רב הונא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, די sponsor פון די טעלעפאן פאר די חודש, זכות זאל אים ביישטיין. so, מ'גייט יעצט רעדן וועגן א נייע ענין, מ'גייט רעדן וועגן אז מ'קען נישט איינמאנען פון א מלווה על פה פון יתומים קען מען נישט איינמאנען. so אמר רב הונא, שכיב מרע, א מענטש וואס האלט ביים שטארבן, שהקדיש כל נכסיו, ער האט מקדיש געווען זיין גאנצע פארמעגן, ואמר, און ער האט געזאגט, מנה לפלוני בידי, אביסלע שפעטער, נישט בשעת מעשה, ווייל right away איז תוך כדי דיבור כדיבור דמי, מען קען מאכן א mistake, מען קען נישט אלץ ארויסזאגן אויף איינמאל, איז זיכער it's not a problem, אביסלע שפעטער, אפאר טעג שפעטער, זאגט ער, ווייסט איך בין שולדיג 1000 דאלער פאר יענקל, איז וויל ער אפנעמען פון די נכסים וואס ער האט מקדיש געווען, וויל ער נעמען אביסל געלט יענעם צו באצאלן. נאמן איז ער באגלייבט, פארוואס? ווייל חזקה אין אדם עושה קנוניא על הקדש, ווען ס'קומט צו הקדש האבן מענטשן דרך ארץ, מיט הקדש מאכט מען נישט קיין games, האסט געגעבן די געלט פאר הקדש, טאמער ס'וואלט נישט געווען אמת אז ביסט טאקע שולדיג געלט וואלסטו עס קיינמאל נישט געטון. מתקיף לה רב נחמן וכי אדם עושה קנוניא על בניו, דו זאגסט אויף הקדש נישט, אבער אויף די קינדער יא? דרב ושמואל דאמרי תרוייהו, רב ושמואל האבן ביידע געזאגט אז שכיב מרע שאמר מנה לפלוני בידי, איך האב געלט פון יענעם איך בין אים שולדיג געלט, איז אמר תנו, טאמער האט געזאגט מען זאל עס אים געבן, נותנין דארף מען עס געבן פאר יענעם, לא אמר תנו האט נישט געזאגט מיט אזא שטארקע לשון געטס אים די געלט, אין נותנין גייט מען עס נישט געבן פאר יענעם מענטש even though די שכיב מרע האט מודה געווען אז ער איז שולדיג, טאמער האט ער געזאגט די ווארט תנו, דעמאלס גייט מען געבן. אבער אלמא אדם עושה שלא להשביע את בניו, א מענטש וויל נישט די קינדער זאלן הייסן עשירים, ממילא איז ער נישט באגלייבט מיט די הודאה, חוץ טאמער ער האט געזאגט די ווארט תנו. איך נעם אן די געלט באלאנגט באמת פאר אים, און really באלאנגט עס נישט פאר איינעם אזוי ווי ער האט געזאגט אז ער איז שולדיג געלט. נאר סך הכל ער וויל נישט די קינדער זאלן זיין spoiled, צו די קינדער זאלן אים ווייטער באדינען ביזן שטארבן, צו טאמער ער איז נאך hopeful אפשר וועט ער נאך ווערן געזונט, זאל מען נישט הייסן, זאל נישט ארויסקומען קיין עין הרע אויף אים, ממילא איז ער נישט, גלייבט מען אים נישט חוץ טאמער ער האט געזאגט די ווארט תנו. אויב אזוי הכי נמי ווען א מענטש איז מקדיש זיינע נכסים און נאכדעם טענה'ט ער אז א מענטש אז ער איז שולדיג געלט פאר א מענטש, קע"ה עמוד א', אדם עשוי שלא להשביע את עצמו, ער וויל נישט אליינס הייסן א עושר, אויב אזוי וואלט מען אים נישט געדארפט trust ן ווייל ס'איז זייער מעגליך, א מענטש וויל נישט אז מענטש ער זאל זאגן אז ער האט אסאך געלט מען גייט זעהן ער איז מקדיש א מיליאן דאלער פאר א בית מדרש, א גאנץ לעבן האט ער זיך אויפגעפירט ווי א עני, שפעטער איז ער געווארן אזא גרויסע עושר א real קארגע א נייע level פון קארגשאפט. נאך מען גייט זאגן אז ער האט מורא אז טאמער ער גייט געזונט ווערן וועט מען קומען suddenly קלאפן אויף זיינע טירן, עס איז נישט נישט באטאנט. די campus פון ישיבה אויף קווינס אין 147 Street און פלאשינג Avenue דאכט זיך מיר איז נתנדב געווארן פון איינער וואס האט געוואוינט אין א קאר די לעצטע פאר יאר פון זיין לעבן און געווען צוקריגט מיט די קינדער און ער האט געשריבן ער האט באקומען די לעכט פון די ישיבה די חנוכה לעכט ס'איז עניני דיומא באקומען די box פון חנוכה לעכט צו א calendar עפעס א נארישקייט און based אויף דעם די settlement דאכט זיך מיר געווען 30 מיליאן דאלער איז די ישיבה געבליבן די גאנצע ס'איז כמעט א square block א humongous state of the art building סאו אמאל איז דא אזעלכע זאכן מענטשן ווילן נישט הייסן ער האט געוואוינט אין א קאר א קארגע שפעטער איז ער געווארן ער האט געהאט אזויפיל געלט. so על כל פנים, so לכאורה איז פארוואס זאל מען נישט זאגן אז דער מענטש וויל זיך נישט גרויס מאכן ווי א גביר, really וויל ער באהאלטן אביסל געלט פאר זיך. זאגט די גמרא כי קאמר רבינא התם ווען האט רבינא געזאגט אז א מענטש קען, דער מענטש קען איינמאנען זיין געלט, דנקט שטרא נאר ווען יענער האט א שטר אז דער שכיב מרע איז אים שולדיג געלט, דער שכיב מרע האט מודה געווען אז ער אליינס האט געשריבן דער שטר, דעמאלס האט רבינא געזאגט דער שכיב מרע איז באגלייבט. פרעגט די גמרא, מכלל גייט אויסקומען די רב ושמואל רעדן אויף א פאל דלא נקט שטרא ווען דער מענטש האלט נישט קיין שטר אין זיין הענט און ממילא גייט מען אים נישט געבן די געלט ווען די שכיב מרע האט נישט געזאגט די ווארט תנו כדי ער זאל עס וועלן געבן כדי מען זאל עס אים געבן איז נאר אויב ער געזאגט תנו ווייל יענער האט נישט קיין שטר so אמר תנו טאמער די שכיב מרע האט געזאגט געטס עס נותנין גייט מען עס אים געבן, אבער לכאורה מלוה על פה הוי, ער האט נישט קיין שטר, טאמער ס'רעדט זיך אן א שטר, אפילו ער האט געזאגט די ווארט תנו וואלט מען עס נישט געדארפט געבן, רב ושמואל דאמרי תרוייהו מלוה על פה, אינו גובה לא מן היורשים פון די לוה ולא מן הלקוחות, נישט פון דער וואס האט געקויפט פון אים, פארוואס אויב אזוי פארוואס האט מען מחייב געווען די יתומים צו באצאלן די חוב אפילו אויב ער האט געזאגט די ווארט תנו, at most it's א מלוה על פה, און וואלט נישט געדארפט איינמאנען. אלא אמר רב נחמן האט רב נחמן געענטפערט, אידי ואידי ביידע סיי די פסק פון רב הונא סיי די פסק פון רב ושמואל רעדט זיך דנקט שטרא, דער מלווה האלט א שטר, ולא לא קשיא איז נישט קיין סתירה, הא דמקיים, דער רב הונא'ס פסק רעדט זיך ווען די שטר איז שוין certified, מען האט שוין געמאכט א שטר הנפק, בית דין האט confirmed אז דאס איז די signatures, און ממילא פאר דעם גייט ער קענען איינמאנען. אבער תוס' פרעגט, אויב רב הונא רעדט זיך ביי א פאל ווי דער מחזיק, דער מלווה, האלט די שטר אין די הענט און ס'איז א שטר מקוים, פארוואס דארף מען האבן די נאמנות פון די שכיב מרע האט געזאגט תנו, לכאורה דער מלווה אליינס וואלט געקענט איינמאנען מיט די שטר אליינס, איך דארף בכלל נישט האבן די הודאה פון די שכיב מרע, what do I need his words בכלל, וואס העלפט מיך עס צו, ער האט א שטר, it's a certified שטר, מיט דעם אליינס וואלט ער געקענט איינמאנען. so תוספות ענטפערט, ווען דער מלווה מאנט איין די חוב פון יעדע איינער חוץ פון די לווה אליינס, any other party, דארף פארשווערן א שבועה דרבנן אז עס איז נאכנישט געווארן צוריק געצאלט אפילו ער האלט א שטר און די שטר איז certified. זאגט רב הונא אז ווען דער מענטש האט געזאגט תנו גייט ער זיין באגלייבט אפילו אן א שבועה, דאס האט זיך יעצט געטוישט. נאר הא די פסק פון רב ושמואל רעדט זיך דלא מקיים די שטר נישט מקיים, איז אמר תנו ווען ער זאגט די ווארט געטס עס אים, מיט דעם קיימיה לשטריה דארף איך שוין נישט גיין אין בית דין certify ען די שטר, ער האט אליינס מודה געווען אז דאס בעל דין כמאה עדים דמי, ממילא איז אזוי ווי ער האט עס certified. לא אמר תנו לא קיימיה לשטריה איז נאכנישט certified ממילא קען מען נאכנישט איינמאנען, מען דארף אים certify ען ערשט. קומט אויס אויב די מלווה האט נישט קיין שטר סיי אויב ער האט מודה געווען די שכיב מרע נאכדעם וואס ער האט מקדיש געווען די נכסים, סיי טאמער ער האט געזאגט פאר על פה צו זיינע קינדער פארן שטארבן, זאגט מען אין אדם עשוי, זאגט מען אז א מענטש איז עשוי להשביע, שלא להשביע את עצמו, ער וויל זיך נישט אליינס מאכן פאר א גביר, ער וויל נישט די קינדער זאלן זיך אויפפירן ווי גבירים, אויב אזוי זיינע ווערטער מיינט גארנישט. אפילו אויב ער האט געזאגט די ווארט תנו, ווערט ער דורך דעם סך הכל על מלווה על פה, ווייל רב ושמואל קען מען נישט איינמאנען אזא סארט חוב פון די יורשים. טאמער די מלווה איז געקומען מיט א שטר, איז אויב ס'איז געווען מקוים איז קלאר מ'קען איינמאנען ווייל ס'איז א certified שטר, טאמער איז עס נישט מקוים, טאמער האט ער געזאגט די ווארט תנו גייט מען עס איינמאנען, טאמער ער האט נישט געזאגט די ווארט תנו גייט ער נישט קענען איינמאנען. אמר רבא, שכיב מרע שאמר מנה לפלוני בידי, א שכיב מרע וואס זאגט איך האב איינער'ס געלט, ס'ליגט ביי מיר געלט פון איינעם און ער איז געשטארבן. ואמרי יתומין, די יתומים קומען יעצט זאגן פרענו, אונז האבן שוין באצאלט פאר די מלווה, איז די הלכה נאמנין זענען יא באגלייבט. טאמער האט אבער געזאגט תנו מנה לפלוני געטס געלט פאר יענעם, נאכדעם איז די טאטע געשטארבן ואמרי יתומין פרענו אונז האבן שוין באצאלט, אין נאמנין זענען זיי נישט באגלייבט. Again, אויב ער האט געזאגט איך האב יענעמס געלט ביי מיר, די יתומים זאגן אונז האבן שוין צוריק געצאלט, דעמאלס זענען זיי באגלייבט. טאמער ער זאגט געטס די געלט און די יתומים זאגן אונז האבן שוין געגעבן, איז ער נישט באגלייבט. פרעגט די גמרא כלפי מאי, איז דאך דא א סברה פונקט פארקערט, איפכא מסתברא, אמר תנו מנה לפלוני, טאמער דו זאגסט געטס געלט פאר יענעם, כיוון דפסקה אבוהון למילתא, די טאטע האט ארויסגעזאגט א פסק, א statement, I want you to give the money, איכא למימר דפרעי, די קינדער ציטערן פון די טאטע, די טאטע האט געהייסן, מסתמא האבן זיי צוריקגעצאלט. אבער מנה לפלוני בידי, ער האט נישט געסטראשעט, ער האט נישט געשריגן, ער האט געזאגט יענער, איך האב אביסל געלט פון יענעם, כיוון דלא פסק אבוהון למילתא, די טאטע האט נישט גערעדט אזוי שטרענג, איכא למימר דלא פרעי, זייער מעגליך אז ער האט נאכנישט צוריקגעצאלט די חוב, ווייל ס'איז זייער מעגליך, די טאטע האט נאר געזאגט ער האט נישט געוואלט מ'זאל אים אנקוקן אזוי ווי א גביר, but ווער זאגט ער האט באמת צוריקגעצאלט? אלא זאגט די גמרא איתמר הכי איתמר, שכיב מרע שאמר מנה לפלוני בידי איך האב געלט פון יענעם און ער איז געשטארבן, ואמרי יתומין, די יתומים זאגן נישט אז אונז האבן געגעבן, נאר חזר ואמר לנו אבא פרעתי, דער טאטע האט זיך דערמאנט, איי איך דערמאן מיך יעצט איך האב שוין צוריק געצאלט דעמאלסט, נאמנין איז זענען זיי יא באגלייבט, ווייל מאי טעמא, איך גיי זאגן, אידחורי מידחי, דער טאטע האט פארגעסן ער האט צוריק געצאלט און שפעטער האט ער זיך דערמאנט אז ער האט צוריק געצאלט so I'm gonna take his word for it. תנו מנה לפלוני האט געזאגט מען זאל געבן, ואמרי יתומין חזר ואמר אבא פרעתי איך האב עס שוין געגעבן, אין נאמנין דעמאלס זענען זיי נישט באגלייבט ווייל דאם איתא דפרעי טאמער איז אמת די טאטע האט שוין טאקע צוריק געצאלט פריער, לא הוה אמר תנו וואלט נישט געזאגט אזא שטארק לשון פון געטס I want you to give, ס'איז מסתבר ער וואלט זיך דערמאנט אז ער האט שוין געגעבן, ממילא גייט מען עס נישט אננעמען. ווען מ'רעדט וועגן א שכיב מרע, ס'איז געווען א אלטע פרוי אין בני ברק וואס האט געוואוינט אליינס אן קיין קינדער, א אישה בודדת, יא אזוי רופט מען עס, א פרוי אליינס אן קיין משפחה, איז געווען א שכנ'טע וואס האט צוגעהאלפן און קעגענומען פון איר מיט מסירות נפש ממש to the point אויפן חשבון פון די משפחה אפילו but זי האט קעגענומען פון די פרוי. זי איז געווארן קראנק מיט איר לעצטע קרענק האט די יונגע פרוי געבעטן איך בעט דיך אל תשכחני פארגעס נישט פון מיר און האב מיך אינזין אין די צוואה. אפאר טעג שפעטער טאקע איז זי געשטארבן. נאך אויפגעמאכטע צוואה איז שווארץ געווארן פאר די אויגן, ס'איז געשטאנען קלאר אז די דירה האט געדארפט אריבערגיין צו די פרוי. די טאג וואס די פרוי האט געבעטן שרייב העלף מיך צו, האט זי אויסגעמעקט די donation מיט א לויער צוגעשריבן ס'זאל גיין צו א אנדערע פרוי, ווייל ס'איז יעצט קלאר געווארן אז די אלע יארן וואס זי האט פארדינט איז געווען סתם to sugar coat די request און זאל באקומען די געלט. אבער so נאכדעם וואס זי האט געטון א עקסטרע point פון השתדלות האט זי זיך קאליע געמאכט. אמאל ווען מ'טוט אביסל צופיל מאכט מען זיך קאליע. So מ'ברענגט פון רבי חיים בריסקער, ער האט געפרעגט פון איינער פון די רבנים, די מדרש זאגט אין רשי די וואך אין די פרשה, יוסף הצדיק האט געזאגט כי אם זכרתני, כ'האף זאלסט מיר געדענקען, ער האט געבעטן פון די שר המשקים, נאכדעם האט ער צוגעלייגט והזכרתני והזכרתני לפרעה, זאלסט מיך דערמאנען פאר פרעה. So זאגט רשי בשם די מדרש שטייט צוויי מאל א לשון פון זכירה, פאר די צוויי לשונות פון זכירה האט זיך פארלאזט אויף א מענטש, האט ער באקומען נאך 2 יאר אין תפיסה. האט רבי חיים געפרעגט וואס וואלט געווען ווען ער וואלט נאר גענוצט איין לשון? וואס וואלט געווען די דין דעמאלס? ער האט נאר גענוצט די ווארט, די פראבלעם איז 2 יאר פאר צוויי לשונות. ווען ער וואלט נאר געזאגט איין לשון, what would be his פסק? האט יענער גענטפערט איין יאר תפיסה, based אויף די חשבון, צוויי פאר צוויי, then one would be for one. האט רבי חיים געזאגט ס'איז נישט ריכטיג. ווען ער טוט איינמאל, דאס איז די regular amount of השתדלות. פרובירן דארף מען. איינמאל בעטן מעג מען. אבער צו טון עקסטרע מער פון די השתדלות, מער פון די נארמאלע השתדלות, אויף דעם ווערט מען שוין געשטראפט, דאס איז שוין א lack of אמונה, גייט מען נישט באקומען קיין credits אויף דעם. בעי רבא, שכיב מרע שהודה, א שכיב מרע וואס האט מודה געווען אין front פון עדים אז ער איז שולדיג פאר יענעם געלט. מאי, וואס איז די הלכה? צריך לומר, דארף ער זאגן צו די מענטשן וואס שטייען דארט, צו די צוויי עדים, אתם עדי, I appoint you as עדות, או אין צריך לומר אתם עדי, עס פעלט נישט אויס. ווען א מענטש איז מודה פאר זיין חבר אז אים שולדיג געלט, די פאקט אז ער האט מודה געווען only takes into effect ווען ער האט געזאגט אין front פון עדים. טאמער ער האט נישט געזאגט אין front פון עדים קען ער זאגן איך האב געמאכט א joke, I wasn't serious about it. פרעגט רבא, ווען ער איז מודה, ער האלט ביים שטארבן און ער איז מודה דעמאלס, איז עס חל אדער נישט? נאך א שאלה, צריך שיאמר כתבו, דארף ער זיי appoint ן און הייסן שרייבן, או אין צריך לומר כתבו, אדער עס פעלט נישט אויס ער זאל זאגן, ווען א מענטש איז מודה אויף א certain חוב אין front פון עדים, סתם אזוי טארן זיי נישט שרייבן based אויף זיין הודאה, ס'זאל ווערן א document א official paper. איז יעצט די שאלה ביי א שכיב מרע, קען ער, האבן זיי א רעכט צו שרייבן אדער נישט? צו זאג איך אדם משטה בשעת מיתה, א מענטש מאכט jokes בשעת'ן טויט, אויב אזוי דארף ער אפיציעל אויב טאמער איז ער serious זאל ער appoint ן עדים, או אין אדם משטה בשעת מיתה און ממילא פעלט נישט אויס ער זאל officially designate ן עדים. וואס איז די בעיא הא דפשטא? נאכדעם וואס רבא האט געפרעגט די שאלה האט ער פושט געווען די שאלה און געזאגט אין אדם משטה בשעת מיתה. אונז נעמען אן א מענטש מאכט נישט קיין jokes at that point ער זעט די מלאך המוות פון די אויגן דארף ער נישט appoint ן קיין עדים, ודברי שכיב מרע ככתובין וכמסורין דמי, ווען א מענטש האלט ביים שטארבן איז אזוי ווי ער האט געזאגט עטס זאלטס עס שרייבן קענען עס עדים שרייבן אפילו אן זיין רשות. בענין אין אדם משטה בשעת מיתה, די חוזה האט געהאט א תלמיד א בדחן דער גייסט ר' מרדכי ראקעווער, דער ר' מרדכי האט געהאלטן ביים שטארבן האט ער געזאגט א מליצה אז ער בעט די עולם מחילה די נשמה דארף ארויסגיין, so דאס איז א לשון וואס מען האט גענוצט ווען א מענטש האט געדארפט ארויסגיין האט ער געבעטן די עולם מחילה מען זאל ארויסגיין to give him his privacy, האט ער געזאגט די נשמה בעט מחילה ווייל די נשמה דארף ארויסגיין און ער איז נפטר געווארן. ער האט גענוצט א לשון וואס געווענליך נישט פאר אנדערע זאכן, ער האט געפליפט אויף די עצה. דער חוזה האט דאס געהערט האט ער געזאגט דאס איז א ראיה אז אלע זיינע jokes ביז אהער האבן געהאט גרויסע כוונות, און זעהן מיר דא אין די גמרא אין אדם משטה בשעת מיתה, א מענטש מאכט נישט קיין jokes בשעת מיתה, און אויב ער האט געזאגט א מליצה בשעת מיתה האט ער obviously אינזין געהאט גרויסע כוונות, און די rest פון דעם איז אויך געווען העכערע זאכן. די לעצטע פאר טעג פון רבי יצחק הוטניק גלייך פאר ער איז נפטר געווארן האט ער געהאט א ארץ ישראל'דיגער תלמיד וואס האט אים באדינט. ווען ער איז געלעגן אין בעט אין hospital האט אים אונטערגערוקט א קישן. ער פרעגט ראש ישיבה אם זה נוח לרב? האט ער געזאגט at this point האלט ער שוין נישט ביי נוח ער האלט שוין ביי לך לך he's on the way out. On that note have a wonderful evening and thank you for listening. אונז האלטן מיר דף קע ה עמוד א' אינגאנצן אונטן די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכאי עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער, כבוד התורה ולומדיה. און איך מיין אז יעצט פאר א סיום דארף מען באדאנקען אלע מענטשן וואס האבן טוען עקסטרע זאכן כסדר, קען זיין כ'האב פארגעסן אפאר מענטשן, אבער first and foremost שלום בעק, non stop אלעמאל, אן אים וואלט איך נישט געקענט גארנישט טון, שמחה, שמחה, ר' שמחה וואס האט אנגעהויבן די שיעור, דער מייסד השיעור, און צו זאל אים ביישטיין די אלע וואס chip ן אריין און מלוה מלכה'ס און הוצאות און די חודש'ליכע expenses און די טעלעפאן line און די סארע, אלע גוטע זאכן, זכות התורה זאל מגין זיין יעדע איינער מיט וואס ער דארף. so די לעצטע משנה פון די מסכתא, פאר די cycle at least, רעדט וועגן די חיובים און שעבודים וואס קומט ארויף אויף די לוה, איינער בארגט געלט פון זיין חבר, ס'זאגט די הייליגע משנה, המלווה את חברו בשטר, איינער בארגט פון זיין חבר געלט מיט א שטר, ער האט געבארגט געלט און דער לוה האט נכסים, ער האט properties וואס זענען בני חורין, איז די הלכה, אפילו ער האט בני חורין, גובה מנכסים משועבדים, פארקערט ער האט נישט קיין נכסים בני חורין, קען ער נעמען גובה מנכסים משועבדים, אויב ער האט א choice ערשט צו נעמען פון בני חורין מוז ער ערשט נעמען פון בני חורין, טאמער ער האט נישט קיין בני חורין קען ער נעמען פון משועבדים. so לאמיר נאר קלאר מאכן נאך איין מאל פאר די מסכתא, נכסים משועבדים מיינט די נכסים פון די לוה וואס פון נאך די loan האט ער עס פארקויפט פאר א צווייטע מענטש. די גאנצע reason פארוואס די מלווה האט א תביעה אויף זיי איז היות ער האט געלייגט א ש די לוה האט זיך משעבד געווען during די הלוואה, ממילא אפילו אויב א פרעמדע מענטש האט עס געקויפט גייט די מלווה זאגן sorry but איך האב א lien אויף דעם פון פריער, פון פאר די מכירה ס'באלאנגט צו מיר. נאר בני חורין מיינט properties וואס ער האט נאכאלץ, די לוה האט נאכאלץ אין זיין רשות, איז דאס די lien פון די מלווה אויף דעם איז very simple, he owns it ווייל די לוה האט געבארגט פון אים געלט און די לוה האט א התחייבות צו באצאלן, קען די מלווה עס אוועק נעמען whatever the value איז to pay off the loan. Now אויב די ער געבארגט געלט על ידי עדים מיט עדים אבער אן א שטר, איז גובה מנכסים בני חורין קען ער נאר נעמען פון נכסים בני חורין טאמער האט נאר משועבדים, sorry he is not gonna get it. קע ה עמוד ב', הוציא עליו כתב ידו, אויב די מלווה נעמט ארויס א שטר וואס שטייט אין די handwriting פון די לוה שהוא חייב לו, אין other words, ער האט אים געשריבן א צעטל אז ער האט געבארגט געלט, איז גובה מנכסים בני חורין, קען די מלווה איינמאנען די חוב פון בני חורין, ווייל ער האט עס נישט פארקויפט, די לוה האט עס נישט פארקויפט פאר אנדערע קען ער עס איינמאנען. Now, ער האט נישט קיין עדים אויף די שטר, ס'איז אויך נישטא קיין עדים אויף די עצם ההלוואה, און ממילא טאמער האט ער א צעטל קען ער נעמען פון בני חורין. Now היינט רוב הלוואות, די קליינע הלוואות ווען איינער בארגט אפאר הונדרעט דאלער צו אפאר טויזענט דאלער קלענערע זאכן, געווענליך שרייבט מען א צעטל אן קיין עדים, similar to א IOU, right? ס'איז simply א צעטל that וואס באשטעטיגט אז האסט געבארגט געלט. Now, אין די משנה אין בבא מציעא שטייט אז מען טאר נישט בארגען אן קיין עדים. מען טאר נישט נעמען קיין loan אן קיין עדים. אבער היות מען זעט אז אפילו אויב מען שרייבט נאר עפעס א כתב יד, א צעטעלע צו געדענקען, איז עס okay, that's at least די מינימום וואס א מענטש דארף טון, די השתדלות מען זאל געדענקען וואס ס'איז. נאר אפילו אויב דו גייסט זאגן איך trust די מענטש אזוי שטארק ער גייט זיכער נישט לייקענען, he's not gonna deny it, מיט דעם אלעם איז אויך וויכטיג צו שרייבן א צעטל, ווייל אמאל גייט ער פרעגן קענסט מיר בארגן פינף זעקס טויזנט דאלער, און שפעטער מען שרייבט נישט קיין צעטל, וויפיל איז געווען פינף, ניין איך מיין ס'איז געווען זעקס, דער מלווה גייט מיינען ס'איז זעקס, דער לווה גייט מיינען ס'איז געווען פיר, it's you gonna get into problems, אז ס'איז דא א צעטל איז אלץ מסוכן, ווייסט מען פונקטליך וויפיל מ'האט געבארגט, איז no issues. Correct, אבער טאמער בארגט מען ווייל מען trust זיך, you can get into a lot of trouble. Now די פוסקים זענען busy, וואסערע דין האט א טשעק לגבי דעם? שרייבן זיי עס האט א דין אזוי ווי א שטר וואס איז געשריבן געווארן אזוי ווי מען דערמאנט דא בכתב ידו, אז מען קען איינמאנען פון בני חורין און only בני חורין. Now לגבי סתם א שטר איז דא א שמועס צו וואס ראובן האט א שטר פון שמעון אז ער געבארגט געלט, קען ער איבערגעבן די שטר פאר לוי זאל יעצט איינמאנען? אדער נישט, דאס האבן שוין געהאט אין די גמרא א שמועס וועגן דעם, ביי א טשעק האבן זיי געזאגט אז היות די דרך, שרייבן די פוסקים היות די דרך העולם איז מען געבט איבער א טשעק פון ראובן צו שמעון, פון איין גמח צום צווייטן גמח, ס'טוט זיך א געפארעכטס, ממילא דער וואס האט א טשעק אפילו עס איז נישט אויסגעשריבן צו זיין נאמען, it's as if it's money, ס'איז as if אזוי ווי ער האט א שטר, that's good enough. האסט דא א שאלה, וואס וועט זיין אזא מעשה? ראובן געבט א טשעק פאר א grocery store owner. Okay, דער store owner צאלט פאר דעם מיט די מילך סוחר, די מילך סוחר loses די טשעק, קומט דער בעל מילך, דער מילך סוחר קומט יעצט צו דער שרייבער פון די טשעק, זיי אזוי גוט און שרייב מיך א נייע טשעק. So קען דער שרייבער פון די טשעק, די original writer of the check, די customer אין די grocery, קען ער אים זאגן, לאו בעל דברים דידי את, איך האב מיט דיך גארנישט, איך בין דיר גארנישט שולדיג. אדער קען ער זאגן, קען ער שרייען, איך בין געקומען מכח דעם מוכר, דער store owner ממילא האט ער א תביעה, אבער ווייסט וויאזוי מען שמועסט אז ער קען אים זאגן ס'איז אזוי ווי א רעגולער שטר, אויב אזוי דארף אים שרייבן א נייע טשעק, ס'איז גראדע דא א דיקע ספר וואס איז like א טפח ויותר פון א הלכה, טשעק בהלכה הייסט עס, הצ'ק בהלכה, ס'איז א רב אין ארץ ישראל, literally יעדע סארט שאלה, ער ברענגט די שאלות, יעדע סארט שאלה וואס קען נאר זיין מיט טשעקס. ס'איז געשטאנען טאמער איז דא אזא סארט שטר קען ער איינמאנען נאר פון נכסים ונכות. אז איינער שרייבט א שטר, די usually די רעגולער שטר situation זעהט אויס, ס'דא די תורף לאמיר עס רופן די די base פון די שטר, נאכדעם חתמ'נען אונטער די עדים צו confirm ען וואס שטייט אין די שטר. טאמער האבן עדים געחתמ'ט, טאמער האט ער צוגעשריבן א ערב נאך די signature פון די עדים, א traditional ערב וואלט געשריבן פאר די חתימה פון די עדים, טאמער דער ערב האט געחתמ'ט נאך די עדים, so ערב היוצא לאחר חיתום השטרות, אונטער די חתימה פון די עדים, און דער מלווה וויל יעצט קומען איינמאנען פון די ערב, איז גובה מנכסים בני חורין, קען ער איינמאנען פון די ערב נאר פון נכסים בני חורין, היות די ערב האט נישט קיין עדים וואס זאגן עדות אז ער האט זיך מחייב געווען, אויב אזוי קען ער נאר נעמען פון בני חורין, פון די לווה אליינס קען ער נעמען פון משועבדים אויכעט ווייל ער האט עדים אויף די actual loan, פון די ערב קען ער נאר נעמען פון בני חורין ווייל ס'נישטא קיין עדים אויף די חלק פון די שטר. פארציילט די משנה, מעשה ובא לפני רבי ישמעאל, ס'געווען א מעשה ביי רבי ישמעאל, אזא סארט מעשה ווי די ערב האט גע'חתמ'עט נאך די עדים, ואמר, און ער האט געזאגט אז די מלווה קען איינמאנען גובה מנכסים בני חורין. אמר לו בן ננס, האט בן ננס געזאגט, דער מלווה אינו גובה, ער קען גארנישט איינמאנען פון די ערב, ווייל לא מנכסים משועבדים, ולא מנכסים בני חורין, ער קען גארנישט איינמאנען פון די ערב, ער האט זיך קיינמאל נישט מחייב געווען פאר די actual הלוואה, מ'וועט זען מער אין די גמרא וואס דאס מיינט, אבער די ער האט זיך קיינמאל נישט מחייב געווען ביי די זמן פון די הלוואה ממילא איז ער גארנישט שולדיג. אמר לו האט רבי ישמעאל געזאגט צו בן ננס למה פארוואס פסק'נסטו אזוי ער קען אפילו נישט נעמען פון בני חורין? אמר לו האט בן ננס געענטפערט הרי החונק את אחד בשוק לאמיר imagine ען די typical מאפיא וואס בארגט געלט high interest פאר א מענטש ער צאלט נישט אין צייט they jump on אים and they start מיתת חנק אין די גאס ומצאו חברו קומט זיין חבר און ער באמערקט ווי מען דערשטיקט זיין חבר, ואמר לו, זאגט ער פאר די מאפיאנער, הנח לו, לאז אים אפ, ואני אתן לך, איך וועל דיך באצאלן, I take it on me, I will pay the loan. איז די הלכה, פטור, eventually דארף ער אים נישט באצאלן, דער וואס האט יעצט געזאגט I'm taking it on me, דארף נישט באצאלן, פארוואס? ווען ער האט אים געבארגט די געלט, האט ער אים געפרעגט? ניין, ער האט נישט גע sign ט קיין ערבות דעמאלס, שלא על אמינותו הלוואי, ער האט קיינמאל נישט געבארגט די געלט ווייל דער ערב האט געזאגט אז ער גייט באצאלן, נאר וואס דען? ער האט געזאגט ער האט געבארגט ווייל ער האט אים גע trust, אויב אזוי ער האט אים סך הכל געוואלט ראטווען, ער ארבעט פאר הצלה ממילא דארף ער נישט באצאלן. אלא איזהו ערב שיחייב, ווען דארף א ערב יא באצאלן? טאמער די ערב זאגט פאר די actual הלוואה, הלוואי בארג אים געלט ואני נותן לך איך גיי באצאלן, חייב, דעמאלס איז די ערב מחיוב צו באצאלן, פארוואס ווייל דא איז אנדערש, שכן על אמינותו הלוואי, ער האט אים געבארגט די געלט ווייל ער האט געזאגט אז ער נעמט אחריות, ווען נישט וואלט ער אים נישט געבארגט די געלט, ממילא איז ער fully responsible. ואמר רבי ישמעאל, האט רבי דער הייליגער רבי ישמעאל געזאגט, הרוצה שיחכם, דאס איז good advice, anybody וואס וויל ווערן קלוג, יעסוק בדיני ממונות, זאל ער זיך אריינלייגן אין דיני ממונות, ס'איז זייער טיפע הלכות, ס'איז שווערע הלכות, מען וועט עוסק זיין דערין, מען וועט עס דורכטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, וועט ער ווערן קלוג. שאין לך מקצוע בתורה יותר מהן, ס'איז נישטא קיין שום מקצוע אין די גאנצע תורה וואס איז אזוי גרויס ווי דיני ממונות, שהן כמעיין הנובע, ס'איז אזוי ווי א קוואל וואס גייט ווייטער און ווייטער, מען קען גראבן און חוקר זיין חקירות, דיני ממונות איז endless און מען קען אריינגראבן ביז מען צוקומט צו די אמת ממילא it's gonna sharpen you out. והרוצה שיעסוק בדיני ממונות, ווילסט קומען צו די שפיץ פון די שפיץ, די טיפסטע דיני ממונות, איז ישמש את שמעון בן ננס, זאל ער באדינען די באנאנעס און אזוי וועט ער צוקומען צו די די טיפסטע פון די טיפסטע, די holiest of the holiest. ער האט נאכגיין באנאנעס האט גוט חוקר געווען דיני ממונות, ער איז געווען די מומחה אין דיני ממונות, ממילא אזוי איז צו צוקומען צו די ריכטיגע הלכות. so אונז האבן דא א representative פון רב שיע היים פון ארץ ישראל, זיין זון דער בחור איז דא, so לאמיר אים באגריסן, thank you for sending your messenger. Now עטליכע יאר צוריק איז אין South Korea געווארן א גאנצע movement פון לערנען די תלמוד, ווייל וואס זיי האבן געפילט אז עס די אידן האבן ס'איז דא זענען אזא percentage פון א percentage פון די גאנצע וועלט, somehow they have over 200 Nobel Prizes וואס קומט פון חכמה, פון טיפע חכמה, פון חשבונות, אלע סארט Nobel Prizes, האבן זיי געזאגט אז זיי זענען דערגאנגען, עס מוז זיין זיי ווערן אויסגעשארפט פון די תורה, זענען זיי אנגעקומען קיין פאנאוויזש, זיי האבן געוואלט זען די original place ווי אזוי מען לערנט תורה מיט חקירות אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זעט אויס חסידי ישיבות לערנט מען צו שנעל בקיאות'דיג, מען לערנט נאר א פרק א יאר, דארט לערנט מען א בלאט א יאר, ממילא זענען זיי געקומען דארט און זיי האבן געוואלט literally צוקומען צו די ריכטיגע תורה, so האמער דאס די זעלבע זאך, מען געקומען צו באנאנעס, דארט גייט מען דערגיין די ריכטיגע טיפקייט פון די תורה. so האט מען געלערנט אין די משנה אז דער מלווה שרייבט אין א שטר קען איינמאנען פון נכסים משועבדים. טאמער דער לווה האט פארקויפט די נכסים, קען דער מלווה קומען עס אוועקנעמען פון די לקוחות. אמר עולא, דבר תורה, ביי עיקר הדין מדין תורה, אחד מלווה בשטר ואחד מלווה על פה, סיי if it was a documented loan, סיי טאמער ס'איז נאר א verbal loan, קען מען גובה מנכסים משועבדים. מאי טעמא? שעבודא דאורייתא. ס'דא א דין תורה, די חוב גייט ארויף אויף די לווה, נישט נאר אויף די לווה אליינס, אויף די לווה און אויף אלע זיינע נכסים, אויב אזוי ביסט שולדיג געלט מיט דין תורה, קענסטו נעמען אפילו פון זיינע נכסים. ואלא מאי טעמא אמרי מלווה על פה אינו גובה אלא מנכסים בני חורין, פארוואס למעשה האבן די רבנן גע'פסק'נט אז ביי א מלווה על פה קען מען נאר נעמען פון בני חורין, משום סיידא דלקוחות, די buyers גייען נישט וויסן צו זיין אפגעהיטן, זיי גייען נישט וויסן ס'איז נישטא קיין קול דערצו אזוי ווי מ'וועט זען באלד אין די גמרא, there is no way for them to protect themselves, און אויב דו גייסט זאגן אז אפילו ביי מלווה על פה קען מען נעמען פון נכסים משועבדים, גייט קיינער נישט וועלן קויפן קיין properties ווייל מ'גייט מורא האבן אז אפשר גייט מען עס אוועקנעמען. הייסט צו פרעגן אי הכי אויב אזוי אז מ'האט מורא פאר די הפסד פון די לקוחות, מלווה בשטר נמי זאל מען אויך נישט נעמען נאר פון בני חורין? נישט שווער, ווייל התם אינהו נינהו דאפסידי אנפשייהו, די לקוחות האבן געדארפט טון א title search, זיי האבן געדארפט טון די basic research און זען טאמער ס'דא א loan אויף דעם אדער נישט, היות ס'איז דא א קול, א שטר, ממילא האסט נישט געטשעקט, it's your own fault. מה שאין כן ביי מלווה על פה, there is no way to get to the real information, there is no way עס אמת'דיג חוקר צו זיין, ממילא גייט מען עס נישט אוועקנעמען. ורבה אמר רבה זאגט דבר תורה אחד מלווה בשטר ואחד מלווה על פה, אינו גובה אלא מנכסים בני חורין. פונקט פארקערט ווי אזוי מען האט פריער געלערנט, ביידע מן התורה קענען גארנישט איינמאנען נאר פון נכסים בני חורין. מאי טעמא? שעבודא לאו דאורייתא, ס'איז נאר א דרבנן'דיגע decree אז מען זאל איינמאנען מדין תורה קען די נישט מחייב זיין, די חוב פון די loan איז נאר אויף די מענטש אליינס נישט אויף זיינע נכסים. ומאי טעמא אמרו מלווה בשטר גובה מנכסים משועבדים, פארוואס ביי א שטר קען מען יא מאנען פון נכסים משועבדים? כדי שלא תנעול דלת בפני לווין, if we're not gonna give this power צו דעם מלווה גייט ער מורא האבן צו בארגן. איי דו האסט מורא אז מ'וועט נישט וועלן בארגן, אי הכי אויב אזוי מלווה על פה נמי זאל מען אויך קענען נעמען פון נכסים משועבדים, התם לית ליה קלא, ס'איז נישטא קיין קול פון די loan טאמער ס'איז על פה, ממילא גייען די לקוחות פארלירן טאמער מ'וועט מתקן זיין אז מ'זאל נעמען פון נכסים משועבדים, האט מען געזאגט דווקא ביי א מלווה בשטר וואס ס'איז יא דא א קול זיי קענען נעמען פון נכסים משועבדים. קומט אויס ביידע מהלכים די end thing they come to the same road, זיי קומען אן צו די זעלבע פלאץ ווי די סיום איז, די שאלה איז טאמער מ'איז געקומען פון בארא פארק צו מ'איז געקומען פון מאנסי, אין other words די שאלה איז צו ביידע מן התורה איז מען יא מחיוב צו ביידע מן התורה איז מען נישט מחיוב, אבער either way האט מען גע'פסק'נט ביי א שטר קען מען נעמען אפילו פון נכסים משועבדים, ביי על פה קען מען נאר נעמען פון בני חורין. פרעגט די גמרא מי אמר רבה הכי, האט דען רבה אזוי גע'פסק'נט? קען דען זיין אז דאס איז רבה'ס פסק אז מן התורה איז נישטא קיין שעבוד אויף די נכסים? והאמר רבה, רבה האט געזאגט, דף קכ"ד עמוד ב', מען רעדט דארט וועגן א בכור, טאמער קען איינמאנען פי שניים ביי די טאטע'ס ירושה. שטייט דארטן גבו קרקע, טאמער די יורשים האבן איינגעמאנט אלס א loan payment וואס איינער איז געווען שולדיג פאר זייער טאטע, האבן זיי גענומען א שטיקעלע קרקע, איז יש לו, האט די זון פי שניים, ווייל ס'הייסט מוחזק בשעת די טאטע האט געלעבט, און anything וואס איז געווען מוחזק בשעת די טאטע האט געלעבט, האט ער פי שניים. מה שאין כן גבו מעות האט מען איינגעמאנט געלט פאר די טאטע'ס חוב, אין לו האט ער בכלל נישט קיין פי שניים ווייל דאס הייסט שוין ראוי, ס'איז א זאך וואס איז אריינגעקומען שפעטער האט ער נישט קיין פי שניים אויף דעם. די חילוק צווישן געלט און קרקע, די קרקע איז די זעלבע שטיקעלע קרקע ווען די טאטע האט געלעבט, די זעלבע שטיקעלע קרקע ווען די טאטע איז שוין געשטארבן, מה שאין כן געלט, געלט איז מלווה להוצאה ניתנה it's made to be spent, אויב אזוי איז עס ראוי וואס איז נישט מצוי בחיי אביהן האט ער נישט קיין פי שניים, אבער וואס זעה איך פון דעם? די קרקע איז מוחזק, זעהסטו אז ס'דא א שעבוד מן התורה. פון די פסק פון רבא לערנט מען ארויס אז קרקע לגבי יורשים איז משועבד מן התורה, אויב אזוי זעה איך אז ער האלט שעבודא דאורייתא, אויב אזוי וויאזוי קען עס שטימען דא מיט רבא'ס ווערטער דא וואס ער האלט שעבודא לאו דאורייתא? איי וכי תימא וועסטו וועלן זאגן איפוך דרבה לעולא ודעולא לרבה, אפשר זאל מען flip ן די הלכות פון each מאן דאמר מען זאל זאגן היות אונז האבן א סתירה אז רבה איז דער וואס האלט שעבודא דאורייתא, עולא איז דער וואס האלט שעבודא דרבנן, אויב אזוי האסטו נישט קיין סתירה, אז איך זאגן ס'קען נישט שטימען, והאמר עולא, עולא אליינס האט געזאגט, דבר תורה בעל חוב דינו בזיבורית, מדין תורה קען א בעל חוב איינמאנען פון קרקע but נאר פון די שוואכסטע properties, so א מלווה וואס קומט איינצומאנען א שטיקעלע קרקע האט א choice צו נעמען וועלכע קרקע גייט ער נעמען, גייט ער איינמאנען איז די הלכה דינו פון די middle one, פון די middle state פון די בינונית. עולא זאגט אז ס'איז נאר מדרבנן וואס מ'קען נעמען בינונית. מדין תורה קענסטו נאר נעמען פון די שוואכסטע. חזל האבן מורא געהאט מענטשן זאלן נישט וועלן בארגן קיין געלט, שלא תנעול דלת בפני לווין, זאל מען נעמען פון בינונית, אויב דו גייסט נאר געבן זיבורית, גייט קיינער נישט וועלן בארגן קיין געלט. אבער וואס זעסטו פון דעם? די חלק הזיבורית אבער איז מדין תורה. זעסטו אז שעבודא דאורייתא, אלא נאר רבה דטעמא דבני מערבא קאמר. רבה ווען ער זאגט לגבי ירושת בכור, דאס איז נישט זיין שיטה, נאר ער זאגט די שיטה פון די רבנים פון ארץ ישראל, פון לי לא סבירא ליה, רבה אליינס האלט שעבודא נישט דאורייתא. לשיטתו אפילו א קרקע וואס די יתומים האבן איינגעמאנט גייט ער בכלל נישט באקומען קיין פי שניים, סך הכל איז מסביר די שיטה פון די רבנן, די רבנן פון ארץ ישראל, אפילו זיי האלט אז פי שניים, דאס איז דווקא ביי א פאל פון קרקע, ווייל נישט ווייל זיי האלטן שעבודא דאורייתא, אבער רבה אליינס האלט נישט אזוי, באמת דרייט מען נישט איבער רבה'ס ווערטער צו עולא'ס ווערטער און עולא'ס ווערטער צו רבה, רבה האלט ווייטער שעבודא לאו דאורייתא, נאר די חכמים פון ארץ ישראל, זיי האבן געהאלטן שעבודא דאורייתא. Now, ס'דא ביי יורשים איז זענען א וועג אנדערש פון לקיחות, און in some ways they're similar to לקיחות, to a purchaser. די איינציגסטע וועג ווי זיי קענען איינמאנען איז נאר טאמער איך האלט שעבודא דאורייתא. ווייל זיי אליינס, זיי האבן קיינמאל נישט געבארגט קיין געלט, טאמער די האלטסט שעבודא לאו דאורייתא זענען זיי נישט שולדיג די טאטע'ס חובות. So מיט דעם זענען זיי similar צו לקיחות. נאר מצד אחד זענען זיי נישט similar צו לקיחות, ווייל דארט איז נישטא שייך די חשש פון פסידה, זיי האבן נישט גע spend ט קיין שום געלט צו באקומען די טאטע'ס ירושה, so ממילא there is no reason אויב מען דארף זיך זארגן פאר די לקיחות. די לקיחות האבן invest ed געלט דארף מען מורא האבן אז די transaction world is gonna stop if we're not gonna honor the requests, ממילא דארף מען זיך רעכענען מיט דעם, מה שאין כן ביי יורשים איז עס בכלל נישט נוגע. So רב ושמואל דאמרי תרוייהו, דער וואס בארגט געלט, מלווה על פה, אינו גובה לא מן היורשין פון די לווה, ולא מן הלקוחות וואס האבן געקויפט פון די לווה. מאי טעמא? שעבודא לאו דאורייתא, זיי זענען בכלל נישט משועבד ממילא קענען זיי ביידע נישט איינמאנען נישט פון יורשין נישט פון לקוחות. רבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש דאמרי תרוייהו, מלווה על פה גובה בין מן היורשין ובין מן הלקוחות, מאי טעמא? ווייל זיי האלטן שעבודא דאורייתא. מיתיבי וועל איך פרעגן א סתירה פון די following ברייתא, החופר בור ברשות הרבים, איינער גראבט א גריב אינמיטן Thirteenth Avenue, ונפל עליו שור בשעת ער גראבט דארטן, פאלט אראפ א שור אויף אים אויפן קאפ ארויף והרגו און האט אים געהארגעט, איז די הלכה פטור, דער בעל השור איז פטור פון באצאלן כופר פאר די יורשים פון דער גראבער פון דער גריב, ווייל even though זיין אקס האט געהארגעט א מענטש, מיט דעם אלעם זענען זיי off the hook פון באצאלן כופר, פארוואס? ער האט נישט געהאט קיין רשות צו גראבן א בור אין רשות הרבים, קומט אויס ער האט basically אליינס זיך געהארגעט, דער suicide by cop, און דער suicide by גראבן אויף Thirteenth Avenue ווען די לייגסט נישט ארויף א gate און א גרויסע bull פאלט ארויף אויף דיר, האסט אליינס געטון ממילא ביסטו אליינס שולדיג. ולא עוד, אלא שאם מת השור, טאמער דער שור איז אראפגעפאלן אזוי טיף אריין אין גריב און דער שור איז געשטארבן בשעת ער האט גע crush ט דעם מענטש, יורשי בעל הבור חייבין לשלם דמי השור לבעליו, זיי גייען נאך דארפן באצאלן פאר די owner פון די bull, ווייל ווייל דורך אים וואס ער האט געגראבן איז ער געהארגעט איז די אקס געהארגעט געווארן, לאמיר זעהן מיר פון די ברייתא אז אפילו חובות וואס שטייט נישט אין די שטר קען מען אויך איינמאנען פון יורשים, ס'הייסט דער חוב פון די טאטע פאר די שור, ער האט גורם געווען, די טאטע האט גורם געווען פאר די מיתה פון די שור, איז נישט מער פון א מלווה על פה, און מיט דעם אלעם קען מען איינמאנען פון די יורשים, זעהן מיר אז מ'קען איינמאנען פון די יורשים. ענטפערט די גמרא, אמר רבי אילעא, אמר רב, ס'רעדט זיך בשעמד בדין, דער חופר הבור איז שוין געווען אין בית דין, בית דין האט גע'פסק'נט אז ער מוז באצאלן, ער האט נישט געקענט באצאלן ביז ער איז געשטארבן, אויף אזא פאל האט די פסק פון בית דין, אז די פאקט אז בית דין האט שוין גע'פסק'נט, גייט ער מחייב זיין אזוי ווי ס'וואלט געווען א שטר, ממילא פאר דעם קען מען איינמאנען פון די יורשים, ווייל ס'איז געווען אזוי ווי א שטר, ווייל בית דין האט עס certified, פאר דעם קען מען איינמאנען. פרעגט די גמרא, what are you talking about, ער איז געווען אין בית דין? והא הרגו קתני, שטייט אין די ברייתא, די אקס איז געפאלן אויף אים, ס'האט אים געהארגעט, איז משמע אז בשעת'ן פאלן האט עס אים געהארגעט, וויאזוי קען זיין ער איז געווען אין בית דין? אמר רב אדא בר אהבה, אז די ברייתא מיינט נישט צו זאגן אז ער האט אים גלייך געהארגעט, שעשאוהו טריפה, it was a slow death, ער האט אים געמאכט א טריפה, eventually איז ער געשטארבן און אינצווישן איז ער געווען אין בית דין. פרעגט די גמרא והאמר רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט תנא תנא, די תנא פון די ברייתא האט געלערנט אז די ברייתא רעדט זיך מת וקברו, די weight פון די bull האט אים אריינגעפושט אין דער ערד אריין, ער האט געהאט א קבירה אויפן פלאץ, איז קלאר אז ער איז קיינמאל נישט ארויס פון די בור, איז ער קיינמאל נישט געווען אין בית דין, היות די הרג'נען און די באגראבן איז געווען בחדא מחתא, איז זיכער נישט געווען אין בית דין, אזוי ווי מ'זאגט אז ס'געווען א עפעס א איד אין ארץ ישראל האט געוואלט טובל'ן זיין זון פאר די ברית אין די מקווה הארי, פארשטייט זיך די זון איז אויסגעגאנגען דארטן, סאו איז געווען די טהרה מיט די מיט די מיט די מטהר זיין, די טהרה מיט די מיתה איז געווען אויפן פלאץ, דא איז געווען די קבירה מיט די מיתה, it's one step further, די קבירה מיט די מיתה איז געווען אויף איינמאל, אבער דאס איז קלאר, ער איז קיינמאל נישט ארויס פון די גריב. זאגט די גמרא התם דיתבי דייני אפומא דבירא, יא ס'איז א פונקט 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 מעשה, די רבנים זענען געזעצן דארט ממש ביי די גריב וחייבוהו, ער האט נאך געגוסס'ט און מ'האט אים מחייב געווען. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט קע"ו עמוד א', הלכתא די הלכה איז מלוה על פה גובה מן היורשין, אפילו א loan א verbal loan קען איינמאנען פון די יורשין, ואינו גובה אלא מן הלקוחות ער קען נישט איינמאנען פון any property וואס מ'האט פארקויפט נאך די הלוואה, און די גמרא איז מסביר די חילוק. גובה מן היורשין פארוואס? כדי שלא תנעול דלת בפני לווין. לא מיבעיא, דאס איז לא מיבעיא אויב איך האלט שעבודא דאורייתא דעמאלס איז פשוט מען קען איינמאנען פון די יורשין. נאר אפילו אויב איך האלט שעבודא לאו דאורייתא ס'איז א דרבנן'דיגע הלכה אלץ א תקנת חכמים שלא תנעול דלת בפני לווין, היות זיי האבן נישט קיין סדר זיי האבן עס געירשנט סך הכל זיי גייען ירשן אביסל ווייניגער האט מען געמאכט א תקנה פאר די benefit of די מלווה. אבער ואינו גובה מן הלקוחות פון די buyers קען מען נישט איינמאנען, ווייל למעשה דלית ליה קלא א מלוה על פה האט נישט קיין קול, די title search wouldn't pick it up, און ממילא קען מען נישט האבן קיין טענות זיי האבן עס געדארפט search ען און כדי זיי זאלן נישט פארלירן האט מען געזאגט אז מען קען נישט איינמאנען פון די לקוחות, דאס הייסט לא מיבעיא אויב איך האלט שעבודא לאו דאורייתא קען ער נישט איינמאנען פון לקוחות, נאר אפילו איך האלט שעבודא דאורייתא האבן די חכמים געמאכט א תקנה אלס פסיידא דלקוחות אז אן א שטר היות there is no way for him to protect himself האט no way to verify it קען ער נישט איינמאנען פון די לקוחות. מ'רעדט וועגן איינער וואס איז געהארגעט געווארן דורך די weight פון א בור, מ'ברענגט אזא מעשה אז ס'געווען עס א מעשה שכמעט היו שיכול להיות אדער שהיו I don't know but whatever אזוי ברענגט רבי יצחק זילבערשטיין. ס'איז געווען א גוי וואס אין א שטאט וואס האט אנגעמאכט צרות גע'מסר'ט אידן אויף יעדע געלעגנהייט ער האט געהאלטן איין report ן פאר די פאר די government מ'האט געהאט צרות צרורות פון דעם גוי. ס'איז געווען כלו כל הקיצין האט איינער פון די עסקנים decided he's gonna take the law into his own hands ער גייט מסדר זיין די זאך. ער האט געוואוסט די גוי jog ט יעדן טאג over א ברידזש, האט ער דארטן אפגעווארט, און ס'איז געווען א highway אונטער די ברידזש, האט אים געמאכט אנקומען שנעלער צו די עולם העליון, ער האט אים געגעבן א flip אריבער, ער איז געהארגעט געווארן און לידים היתה אורה. ער האט נישט דערציילט קיינעם, obviously ער האט געציטערט פון די מעשה, אבער אלע צייטונגען האבן געשריבן אז דער גוי האט committed suicide, typical מעשה, דער גוי committed suicide, געוואלדיג. קומט אריין בית מדרש נעקסטן טאג פארשטייט זיך די מקווה נייעס, יעדער האט גערעדט דערוועגן, it was so exciting, ברוך השם מ'איז פטור געווארן פון די גוי, אבער איין איד רופט זיך אן, יא כ'בין טאקע פטור געווארן, but איך האב זוכה געווען צו זיין די שליח, מיין קאר האט אים געהארגעט, די קאר איז total, he landed on my car, איך האב פארלוירן. איז דער איד געקומען פרעגן הרב זילבערשטיין, ער האט זיך נישט געקענט אנרופן צו די איד איך האב עס געטון, אבער האט אים געפרעגט טאמער ער איז responsible צו באצאלן פאר די קאר. האט הרב יצחק געזאגט אז ווען מ'רעדט וועגן א הצלה פאר די גאנצע שטאט, איז די אחריות אויף די גאנצע שטאט, so באמת יעדע איינער וואלט זיך געדארפט אריינטשעפען, נעבעך דער האט זוכה געווען צו זיין די קרבן, it's his issue, אבער דער ווארפער דארף נישט באצאלן. On that note לאמיר דאנקען רבי מינצלעס פאר די מאן צו stop ן די recording.